Oh, hindi in-accept yung party bis. Yun. Record nyo boy ah. Tang ina mo, ang taas ng FPS. Ang baba na FPS ko, 43 lang gago. Pasa ko PL doon kay baby, makaka-drop loot mo na lang. Tara, SP na lahat bis. Ano gagawin dyan? Drop pa mo ng ano, no biscuit. Bil ka sa EP. No biscuit. Ilang. Oh, start na. SP lahat boy. Apakar. SP lahat boy, apakar. Tara, pasok. Pasok na agad, pasok na agad, pasok na agad. Pasok na agad boy. Tong ina, wala pa kayong CD. Tang ina mo Maki, tagal mo. Tara, galaw. Sige, nasa labas pa lahat. Tagal mo eh. Dito sa taas. Angat dito boy. Dito lang. Angat. Miss nga muna dito isa boy. Wala pa namang klaseng eh. Tara, pamid tayo. Ang ina mo, kinahain nila yung Nimrod. Oh. Okay, macro boy. Okay, dito lang. Balik R. Okay, balik R. Sa taas lang ah. Walang dudungaw ah. Sa taas lang, nasa labas pa. Kabila tayo boy. Kabila tayo, magkaklaseng dito boy. Kakatin natin sa likod ah. Dito lang ah. Okay, dito lang boy. Nasa lip pa manggagaling yung ano. Diyan na yung blue yung taga-habol. O, tara 3, 2, tara baba. Sundot lang to ha, ready. 1. Ready. 1. Up. Atras. Ito mo baba pala muna yung kuyos. Apakar. Tara 3, 2, tara pasok. Pasok. Okay, emis agad. Huwag tayo magpaiwan dyan, base. Tara, macro, dito tayo mag-buffs. Tayo, bili ka na ng board. Bugok, angat, base. Angat. Dito lang, ah. Dito lang muna, boy. Easy kayo, boy. Tara, pamid tayo. Nasa labas pa yung pagkain natin, boy. Hindi na yata papasok. Pail tayo, base. CBL. Macro. Wala ka, hindi pumasok, boy. Dito lang. 3, 4 tayo. Tara, Emis. Baba tayo. Ayun yung sim, ready. Chain. Wala. Pamid na. Takbo lang. Baba kayo dito. Baba kayo talay, boy. Baba kayo talay, boy. Ay, pumasok ng pagkain natin, boy. Baba ah. Macro. Okay, macro. Bumaba yung chaos. Nakasunod na yung blue eh. Okay, cancelin nyo lang yung blue eh. Okay, tara macro. Ready, chain. Up. Tara. Angat. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Atras after combo, boy. Atras, sagad. Si Maki. Macro. Ang MH eh. Ang image. Buti. Ngayon naliligaw yung FS bay. Tara macro. May portal yata dito eh. Hirap na ito, bis. Pag naliligaw kayo boy, mga FS. Advance yung pupuntahan natin. Ano? Saan kami? Apa kayo mid boy? Bugok. Puta ka na Apa kayo R? SP mo na SP. Apa ka? Nandiyan sila sa main. 3, 2, 1, tara pasok. 8, 7, 6, 5, ito lang. 4, 3, 2, ready, combo. Up, ready, 1, up, ready, gain, up, okay. I see after, tara, bante na. Itong konti. Makro. Ano. Ang konti. Konti nga nila, di pa pumapasok lahat, nasa labas boy. Mirador lang. Okay, pamid. Wala pa rin. Ito lang. Ay, balikar. Sino hindi naka-BA? Ako. Baby yan, layo mo lagi.
Ito lang, boy. Compress. Isa lang mag-MH, ha? Isa lang, ha? Huwag kayong magsasabay, ha? Sige, pitik isa. Baby, bitik Pitik na. isa, pitik isa. Okay, simulan. Ayun. Tara, makro. Abante, ha? Ready. Tara. Ready. Abante. Ready, combo. Up. Atras, after combo. Atras, ha? Atras. Ready, 1. Up. Atras. Aray ko, nakliban si Maki. Makro, boy. Gago, ang dami Ako. dyan. Dami nga nandun nga Reapers, eh. Sumabay, kaya nga pinatras ko na. Makro. Ito. Tara, dad. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Go! Sayang. Kita tayo dun. Kung marami sana tayo. Apakar. Patayin niyo yung Bluey, ha. Ready, chain up. Ready, 1. Up. Okay. Ready. Di, up. Pasok, dali. Miss agad, ha. Tara, takbo na. Takbo na. Ah, diba? Hindi siya nakahabol. Bobo siya. Angat sa kaliwa, boy. Okay, angat sa kaliwa. Angat lang. Sa taas lang. Yun yung, marami dyan, ha. Marami dyan, ha. Dito lang. Tara, 3, 2, tara, pamit tayo. Doyo, parang gago. Sa likod natin, oh. Kabila. Eto, baba, oh. Ready, 1. Up. Atras, after 1, boy. Atras, sige, sagad nyo, pabulin natin. Kung sige, sagad nyo. Sige, wala silang BA, boy. Wala silang MH, oh. Sagad nyo, boy. Okay, sagad nyo, pa-L, boy. Sagad nyo pa, L, lore natin dito. Sagad nyo pa, lalabas tayo, boy. Antayin natin. Oh, labas. Oh, gago. Ha? Gago, dito muna, pasok kayo. Tara, pasok tayo, boy. No, ayun, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, isa pa, ready, combo. Up. Ano yung dalawa? Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Sige, IC boy, isa pa, ready, combo. Up. Sige, spag, tira. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Nice one. Oh, labas muna kayo, boy. Labas na muna. Bumay. Gusto ko lumabas kanina eh. Hindi tayo. Apak mid, boy. 3, 2, tara, pasok mid. Pasok. Sige, emis lang kagad, ha. Tara, bante. Angat kaliwa, boy. Kaliwa. Yung baby, andyan yung Compress lang, boy. Wala tayo CS, ha. Wala kang CS dito. Tara, 3, 2, 1, tara, palip. Palip, baba na. Ayun, cut to, ready, 1. Up. Okay, akrabante, ready, chain up. Ready, combo, up. Ready, 1. likod, ha. Dito, makro. Ito pa, ready, 1. Up. Landing. Ready, chain. Up. 08F. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, si Banana po. Makro, ready. Yung Bluey, ready, DOD. Up. Wag na. Hindi ka ba't? Wala. LS kayo. Ayun, oh. Ready, 1. Up. Ayan, Balik, palit. angat. Huwag yung sasalubungin lagi, boy. Nagpapa-MMR tayo, eh. Kalma nyo lang. Dito, uy. Tingin kayo sa macro, bis. Oh, macro. Tara, baba tayo. Sundot natin. Macro. Skating lang yan, ha. Skating, ha. Ready, 1. Up. Atras after 1, ha. Atras after 1, boy. Atras. Balik, boy. Pinanggalingan, boy. Balik pinanggalingan, baby. Huwag ka nang maka-answer, baby. Malilate ka lang. Macro. Pail. Par. Ito lang, ha. Ito lang. Ayan, nag-easy na. Dito lang, wait lang. Nasa labas pa yung laruan. Ito yung Bluey, ha. Okay, ready, 1. Okay, dito lang. Ayan, sipahin nyo. Baka hindi nila sinipa. Makakro. Sayang, makakro pamit tayo. Ito, pre. To, ready.
Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, ay sa taas ha. Isa pa. Ready. 1. Combo. Up. Patay na yan. Makro, dito lang sa taas. Sa taas. Chain. Up. Yung bluey. This one. Ready. 1. Up. Patay na yan, base. Patay na yan. Patay na yan. Dito lang. Okay, dito lang. Makro. Tara. File. Okay, dito lang, base, ha. Dito lang, base. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Baba. Ready, 1. Isa lang, ha. Ready, 1. Up. Atras. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay. Wala na. Sa akin. Ina mo, hindi pala nila sinabayan pumasok. Nag-SP pala yung isa, boy. Apakarbes. Apakar. 3, 2, 1, tara, pasok. Pasok. Kailangan natin nakasable board tayo lahat, boy. Okay, pasok. MH na, boy. Tara, bantu. Angat sa kaliwa, boy. Angat. Dito lang, Babs muna kayo dito, bes. Okay, relax lang tayo. 3, 2, 1, tara, pamid. Makro. Tagos kabila, pail. Pail, tagos. Wag niyo bababain, ha. Wag niyo bababain kahit nakita niyo, ha. Okay, kita ko yan. Wag niyo abangan, boy. Kita ko yan. Okay, tara, babalik tayo. Wait lang, emit dito. Tara, makro. Ayun, no, tara, ready, 1. Tara, ready, 1. Up. Tras, after 1. Ready, chain. Up. Bihin nyo, boy. Makro. Wala. Makro na. Mabibigay lang kayo niyan, eh. Nakiyos ha. Baba. Makro. Tara, kayang katin to. Ayun, dahil na iwan, oh. Dikit. Ready, 1. Up. JL, oh. Okay na yan, boy. Makro. Hindi nagbitaw si Spagbis. Tumigas yung kamay. Tara, makro. Balik, makro. Atras natin, paangat, ha. Tara, ready, 1. Up. Angat. Atras. Tangina, advance na yung sinabi ko, boy, ah. Makro lang. Sige, mahaba pa. Dito, compress, boy. Compress, asan na sila? Bago, nandun, naiwan, base. Sige, mismo, Madam Hilda. Tara, makro. Balik. Habulin tayo niyan, boy. Yaman na sila dyan. Makro, kabila. Tawid kabila, boy. Yaman na sila dyan, base. Makro lang. Hindi habol yan. Dito lang. Pasok ka na lang. Next, pag may marereso ka. Tara, makro. Balik. Kaya pumasok ng mga kalaban natin. Nasa labas nagpipike yung mga burat. Tawid ba ya? Tawid para. Nahabol ng Reapers. Puta. No, dikit lang kayo, boy. Cut to, boy. Tara, 3, 2, 1. Tara, baba. Ready, 1. Up. Atras after 1. Baby, wag ka na sumagad dyan. Mawawala kami ng FS. Tara, pamid mo na, boy. Wala na, tapos na dyan, boy. File. Okay, file, boy. Ito lang, oh. Okay, dito lang. Layo ng borot, eh. Ayun, nakat tayo na. 3, 2, 1, tara, baba. Ready, 1. Up. Okay. Ito, ready, bayin nyo, chain. Up. Ready, combo. Up. Makro. Patay na ito, 1 up. Tanga, SP mo na yan, boy. Ito po. Wag. Marami yan. Nabulin kayo dyan, boy. Makro. Gumilid kayo dito.
Umilid kayo dito. Makro. Makro. Tara. Makikita. Makiat. Nagpamid. Makro. Yun na, nababaliw. Hindi makro, pababa na to boy. Ito, ready. Mabuti One. na eh. Up. Pwede na yan. Makro. Sige, makro, ready, chain. Up. Atras. Wag na. Wag. Walang kaanin eh. Nakabi kasi iba. Dito lang. Ayun, Bluey, ready. Subukan nyo, umakit. Okay, chain up. Okay, wala na yan. Tara, par tayo. Dito, magka-classic sila dito. Wait lang. Ayun, maglalakad. Ay, tara, dito na baba. Ready, 1. Up. Ready. Bante, combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay, IC boy, isa pa. Ready, 1. Up. Edad. Ready. Combo. Up. Wala na. Sabi ka. Ganina pa, bina ko na. Kaya tumilid lang ako. Okay, apakar. Dali. 3, 2, 1, pasok. 8. 7. Eh, mitya, tara, banti tayo. Banti na. Kanang kagad, ah. Ready, combo. Up. Ready, 1. Dito lang. Wala tayong pops, boy. Ang ina mo, nangangarap ka. Bobo ka ba? Tara, makro. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Wala na. Angat. Meron pa dyan? Wala na yun. Clash nga eh. Tara. Compress. Miss muna tayo. Tara, 3, 2, 1. Tara, baba. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Atras muna. Tre, ayaw mo patayin, pre. Sayang. Makro. Maipit tayo, bis eh. Makro. Maipit tayo, boy. Okay lang, boy. Di ako kita dito. Hindi kayo nabot. Hindi, yan. Okay, diyan ka lang. Tara, bababa kami. Tara, makro. Ready, 1. Up. Makro. Ready. Dito, makro ko. Ready. Makro. Takbo. Maganda, bumaba rin yung main eh. Ando na, cut na nila yun, oh. Bababa tayo pa seats, Baba tayo sa mid, Pasits. Wala ako light speed. Takina mo dyan. Pasits. Sige, yaman sila, boy. Roadrunner tayo, boy. Okay, alis na kayo dito. Dalawang FPS, ay, nahabol ako ng 2 FPS. Sige, 2 FPS na naman mabal sa isang kabanda. Makro. Tara. Angat tayo. Ayun, kanan. Ready, chain. Up. Tangina ka, habol ka lang. Ready, 1. Up. Bihin nyo, base. Ayun na, boy. Angat tayo, gago. Abot si Spag, boy. Makro. Mga bobo. Kikita nyo. Abulan tayo, boy. Tara, makro. Makro, baba. Ito, ready, 1. Up. Atras. Oh, gago, namatay yung ano. Atras. Ready, combo. Up. Wag na makiwan na mga ano kayo. Nagsabay, sayang. Sa malayo, bis. One. Labas na kayo mid. Kamad mo. Huwag naman Kaya ba? lalabas ako mid. Labas na. Combo. Sino DC sa party? Si Bugok? Si Bugok. Wala. BL. Wala pala tayong BL. Apak mid. Dali, 3, 2, 1, pasok. Emits agad, ah. Gago, namatay si Madam Hilda. Emits, tara, habol na lang, Madam Hilda. Makro. Mamatay di si Spag. Tara, makro. Paray tayo. Dito lang, angat lang muna, boy. Babs natin lahat. Tara, 3, 2, 1, tara, galaw. Gago, nakarami yung stig, oh. Dito lang. 3, 2, 1, tara, baba. Ready, 1. Up. Atras after 1, ah. Atras. Ready. Okay, pag umabol, boy. Pag umabol. Tara, ready, combo. Up. Ready. Okay. Up. Yung kad, oh. Ready, 1. Up. Wala na, sagad yun na. Ready, combo. Up, labas mo na lang, Maki. Wala na. Epes na natira. Labas mo na sa portal yan.
Nakalusok mo pa yun. Ano, wala kasi bugok. Apak mid, apak mid, apak mid. 3, 2, 1, pasok. 8. Emit. Tatakbo tayo, kanang nga na ba? Emit. Wala, gago. Hindi nag-emit. Makro. Ready. Labas na. Labas na. Walang emit, please. Labas para di kayo mabawasan. Apakar. Apakar, 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7, 6. Tara, takbo na, boy. Takbo na. Okay, nakabihin na ako eh. Una, makro, kaliwa, angat sa kaliwa. Tara, pamit tayo, bes. Dito lang. Wala natin BL. Dito lang. Wait lang. Tara, 3, 2, tara, baba tayo. Kaliwa tayo. Makro, may portal dyan, boy. Dito, burat to. Sa portal. 3, 2, tara, portal. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, linis, boy. IC after chain na. Ready, combo. Up sa likod. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, linis, boy. Isa pa. Ready, 1. Wala na. Combo. Up. Bago na-reso ako ni baby. Baby, huwag kang mag-reso ng kalanganin, ha. Tara, labas. Dito. Pasok kay mid, boy. Hindi naman eh. Pasok kay mid. Kalap pa tayo, boy. Ayun, chain up. Ready, 1. Bibiling, ano, matay pa ako dun. Ready, 1. Namatay ka. 1 up. Ayun, yung patso. Labas naman na, boy. Nandiyan kayo. Labas mo na. Labas mo na. Wala tayong BL, guys. Apakar. Kamisar. Apakail. 3, 2, 1, tara, pasok. 8, 7, 6, 5. Babs na kayo, boy. Wala pa tayong babs, please. Pasisa ko, boy, makro. Slow ko lang ako. Makro. Gago na, this is... Ay, angat sa taas, boy. Angat sa taas. Sakto, magbabanggaan sila, oh. Tara, baba tayo, dada. Tara, spag. Wait lang, yung reapers, boy. Wait natin reapers. Ay, wait. Natin reapers. Tara, 3, 2, tara, baba. Ready, 1. Up, sa grass lang, ha. Atras, after 1. Atras. Ready, combo. Wala, hindi kayo nakabot. Hindi kayo naka-atras, boy. Good pala dapat. At denied na natin, no? Hindi papasok. Apa kay mid, boy. Ito yung dalawa. Dado, ready. Combo. Up. Kami. Mid. Pasok mid. Oh, ina mo, nandito yung burat. Sige lang, bilangan mo, boy. Nandito kami. Ayan. Okay. Wala na, labas na kayo, boy. Labas. Labas. Okay, okay lang yan. Labas. May portal dito, eh. Sali si madam mo, sali mo. Yan, si Nilda. Okay, apakail. Apakail. Wala 3, 2, 1, pasok. Okay, babs lang kayo, boy. Makro. Angat na. Makro. Makro lang. Tara, baba. Ready. 1. Ito, 1. Up. Atras after 1. Atras. Punat. Dex type, eh. Makro. Nandiyan na yun. Dito, compress mo na dito. Tara, papail tayo. Emit siya. Makro. Wait. Makro. Ito, yung botso. Ready, 1. Up. Makro. Nasa kabila, boy. Makro lang. Makro. Takbo nyo. Bulit tayo nyan, boy. Okay, makro. Okay, takbo. Tawid kabila. Ito, burato. Tara, baba. Ready, 1. Up. Atras. Balik. Pinanggalingan. Balik. Par. Bilang, par lang. Ito ka lang. Ano tayo, FS, boy? Ito yung FS. Wala tayo, FS.
Ito si Garpo. Dito lang, dito lang. Ito si Garpo. Tayo. Chain. Marami kasi yan, boy. Makro, wala ka tayo, FS, boy. Nagka-clash, wala na ka tayo FS. Ano pa gagawin natin dyan? Makro, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready. Wait. Up. Ready. IC boy, isa pa, ready, 1. Up. Diyan lang, sa tulay lang, oh. Ready. Combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Emit mo na lang, madam. Tara, takbo muna tayo, boy. Nareso, okay. Takbo. Sige, pasis. Ay, hindi iyak ko. Dahil na pala yung Balik naman, nun. Hindi yun. Tara, makro. Tawid kabila, boy. Tawid kabila. Tayo, baba tayo dito. Skating. Ready, 1. Wala na. Kaliwa, ito, 1. Up. Makro. Sige, makro lang. Dito lang. Oh, wala yung isa. Tara, baba nga tayo, boy. Tayo, medyo. Ano yung bira? Wala nga, hindi naglaro. Sa labas lang nag-PK. Compress. Tara, pamid tayo, boy. Pamid. Ready, 1. Up. Atras after 1. Atras after 1. Okay, atras, chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Okay, IC boy, IC after 1, IC. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, dad. Try isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Na, atras, dad. Atras na, dad. Tara, wala silang image, so tara, ready. Combo. Up. Okay, pwede na yan. Makro, dad. Makro. Okay, wala silang image. Tara, makro. Laruin natin to. Combo lang. Tara, ito, ready. Tara, ito, ready. Combo. Up. Isa ka lang. Tanga ka ba? Nasa L, boy. Apa kay L? Ay, marami sa L. Dyan, pati mid. Marami rin sa mid. Tara, para tayo, dad. Apa kay R? R, clear. Pasok kayo, boy. Command mo, base. Baba kayo dito. Sa baba kami. Kahit ako sa isa lang. Sige, baba. 1. Baba kami, base. Nasa red seats kami ba na? Up. Okay. Ito, dad. Okay. Up. Ready, 1. Baba. Up. Ready, chain. Tara. Pa-image boy, pa-image kami. Compress, dito sa gitnang tulay lang kami, sa gitnang slide. Hello, nasa gitnang slide lang. Sino ba naman? Tara, baba. Makro, file tayo. Dito lang, makro lang. Nakaapak lang ulit sila sa XR. Good tripin natin to mga tanga na to. Ito lang, wala pa, hindi pa pumapasok, base. Hindi pa pumapasok. Tara, 3, 2, tara, angat na, ready, combo, up, ready, 1, up, ready, chain, up, atras na, after chain, Jilaila, boy, makro, atras, ready, makro, wala na, papasukin nyo muna ulit lahat, boy, Nimrod na nandyan, boy, makro, kanan, Nimrod na nandyan, main na nandyan, boy. Eh, dito lang. Padaan. Angat nga, boy, sa taas. Padaanin natin ni Nimrod, boy. Nakaapakulit yung burat, eh. Eh, dito lang. Padaanin natin. Dumana. Tara. Wait lang. 3 ito. Tara ba. Makro. Makro, ready, 1. Up. Ay, no. Bumalik ka. Ready, combo. Up. Ready. Chain. Up. Okay. IC, boy. Isa pa. Ready, 1. Up. Ready. Combo. Up. Hindi kami nabitaw ng combo. Wala na. Naka-combo ako dun, sayang. SP na. Labas na yung ano dyan, bes. Ito na si Bugok, oh. Puta. Nangyari sa'yo, boy. Apakil. Apakil. Apak mid. Nimrod. 3, 2, 1, pasok. Kita, tumatakbo naman yung Reapers, eh. 8, 7, 6, 5, 4. Tara, laban natin dito. 3, 2, makro, ready, combo, up, ready, 1, up, ready, chain, up,
Okay, IC boy, laban nyo. Laban nyo sa para di combo. Up. Wala na, Maki. Crystal ka na. Labas na. Tangin na yun. Labas na. Tayo na inantay tayo ng mga gago. Ba't ako nabuhay, gago? Namatay ako sa gilid. Apakar. Tara boy, plan natin. 3, 2, 1, pasok. Okay, mix ah. Tara, 3, 2, 1, tara makro. Makro. Angat sa kaliwa boy. Angat sa kaliwa. Ini, makro. Balik, R. Balik, dito lang, sa taas lang. So, ina mo, nag-PK na lang yung mga chocolate sa labas. Ano tayo magagawa dyan, boy? Dito lang, sige, dito lang. P9 plus 9 na Tara, parang nga tayo, boy. Tara, 3 tayo, par. Oh, BAG plus 9. Nakadahil na pala yun. Ito, ready combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, okay. Up. Okay, linis boy. I see, wala na silang FS, ha. Ready combo. Up. Ready, 1. Up. Oh, wala na. Reso nyo. Para may MMR kayo. Reso nyo yung mga tanga. Makro. Angat ulit dito, boy. Siya lang FS nila, boy. Kaya pala isang party lang sila, bis. Hintayin natin. Dalawa Apak lang yan, ulit, boy, tapos yung susan, gago. Up. Dito lang. Apak pa sila, boy. Wala tayong gagawin sa iba, eh. Okay, dito lang, ha. Dito lang. Mates, ha. Elis na kayo, ha. Dali, makro. 3, 2, 1, tara, makro. Tara, abante, ha. Itabal na to, ha. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Change. Up. Okay, linis. IC boy. Oh, makro. Balik. Ang inang yan. Makro. Diyan tayo magpapayamimar sa mga bobo na yan. Ito lang. Apak ulit yan. Babawi yan, eh. Gigil na yan, base. Ay, no, makro. Takbo. Sige, dito lang. Ready. Wag. Takbo. Tawid kabila, nakaw MS na lang. Tawid kabila, nakaw MS na lang, ha. Makro. Safe dito, pre. Ah, dito lang. Okay, dito lang. Tara, 3. Wait lang. 3 to, tara baba. Ready, 1. Up. Atras, after 1. Atras na. Makro. Tawid kabila, boy. Par, boy. Par. Okay, LS kayo dito, base. Okay, LS lang. Tara, 3 to, tara baba. Baba. Nawala yung blue, eh. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, ha. Isa pa, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Sige, Maki, hindi ko nakukunin. Gago, napunta sa akin. Resin nyo, best. Pasok ka, R. Mabilisan lang. Okay, pasok kayo, R. Okay, pasok kayo, R. Hindi pa nakapak. Pag dito ako, Hindi pa. Tara, dito ka mag-bobs, please. Light speed ka lang dyan. MS na nyo, makro. Sige, nasa labas pa. Ito lang, ha, sa taas, ha. Lipin ko lang, boy. Pumasok na, boy. Balik tayo. 3 to lang, balik. Balik, ready, 1. Ready. Wala. Si baby to, boy. Fake news. MS mo, baby. Tara, galaw. Makro. Kabit tayo. Kaliwa sa taas. May makro. Tara, baba. Ready, 1. Kaliwa. Kanan. Release na kayo. Balik. Angat. Sige, angat. Sige, angat yan. Para sa isang party. Tara, katin natin. Ready, 1. Up, yung masket, to. Wag na muna, boy. Gago, may ipit tayo, boy. Papunta sa ano, boy. Tara, 3 to. Tara. Ready, 1.
Up. Ready, combo. Up. Okay, sa party lang yan. Ready, chain. Tama paborat ha. Ready, chain. Up. Tama paborat. Ice ba yan? Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Bobo, putang ina, sumugod. Ice boy. Okay, resto nyo boy, resto nyo. Pasok ka na lang, pasok kami. Si Anding, si Anding burat. Makro, pasok kami. Papunta na sa atin to boy. Compress. Dikit ka dito boy, pasok kayo, dikit kayo dito. Dikit kayo dito. Emis na lang kayo din, madami na dito. Emis kayo dyan, tara makro. Okay, emis kayo, makro. Angat sa kaliwa boy. Dito lang. Tara, tayo boy. Par. Okay lang yun. Par. Bakro lang, dito lang pala. Wait lang boy, hintayin natin boy. Nasa likod nila yung chaos eh. Ito yun, next baba. Sa likod nila yung chaos boy. Ayun, hinahabol sila. Papunta na sa mid chaos eh. Tara, par tayo. Easy daw. Makara, tara, par tayo. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. IC boy, isa pa, ready, 1. Up. Ready, wala na, ubus na boy. Okay, reso nyo, no, para may ano kayo, MMR kayo, reso nyo. Reso nyo, guys. Huwag FS boy. Para pabibigay tayo niyan. Ready, chain. Up. Huwag FS reso nyo boy. Mga karo, dito lang, nasa labas pa. Sure kayo, FS na reso nyo. Dahil pipiliin, FS paano mabibigay tayo, gag. Kailangan nyo kami binenta niya. Dito lang, dito at luipat sa mid boy, tara pamit tayo. Pamit tayo. Kaso nandito chaos. Hala, bababayin ko tayo. Nandyan, miss. Ayun nga, dami. Napunta na dyan eh. Andyan lang, sa mid, sa portal. Nandyan ang lahat. Nakakompress. Wala na. Yan, Reaper. Dito lang. Kakatin natin yan, bay. Hagdan gaming lang tayo, bes, ha. Kailangan mo isa ni Reaper. Okay, sige. Okay, dito lang. Tara. Dito lang. 3, 2, 1, tara baba. Ready, 1. Yung sanga, 1. Up. Dito sa likod lang, buntot lang. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Par na. After chain, par na. Ito, ready, combo. Up. Okay, laban na lang, boy. Ready, 1. Up. Takbo niya, bis. Ina mo, nandun pala pumasok yung Nimrod. Mali. Ito, 24. Mali, yeah. Exit agad, doon portal eh. Apakar. May ano ka pala, may portal nga pala doon, no? Apakar. 3, 2, 1, pasok. Mates. Talagaan natin yan. Tara. Nasa mid yung burat, boy. Pamit tayo. Pamit. Nagbubog talaga ako. Ako din eh, server ata. Dito lang. 3, 2, tara baba. Wag muna. 3, 2, 1, tara pa portal tayo. Ito skating lang pala, ready. 1. Up. Atras after 1 ah. Atras after 1. Ready, chain up. Makaro. Tang, ina ng burat kasi sabi pumasok. Putang, ina tong mga to. Tititiang ko to eh. Tara, sunod natin. Ready, 1. Tara, makaro. Ready, first target lang. Wag na. Makro. Baby, wag na. Binigay mo pa, swordsman. Ako. Mamatay ka dyan. Di ba, hindi ka makabigay pa ganun. Basta't nakatakbo ka. Isang party na tayo. Lang, tayo natin yung burat. Top yung plus. Tara, silip ka tayo portal, by 3, 2, tara, silip tayo portal. Anong mag-image? Kasi yan. Balik. Balik. Compress muna pedes boy, emis tayo. Okay, compress muna dito. Tara, emits. 3, 2, tara, galaw. Sabay sila boy. Makro. Dito lang sa taas. Tara, kabilang side nga tayo, boy. Kabilang side. Tara. Pile tayo, boy. Papunta sa mid tong kesik. Katin natin yung likod. Wala dito, boy. Tahimik. Aside. Flashing, boy. Ito lang. Yan, Ito lang, ayun na. slow nga pa. Ayun na. Tara, ready. Hawak slow, ready. Ayun yung blue nasa likod. Tara, ready, 1. Up. Okay, makro, ready, chain.
Up. Easy boy. May slow abot yan. Ready, 1. Up, yung omsa. Yung dawan. Tara, makro. Wala nang image boy. Makro, ready. Makro lang, angat nga dito boy. Angat nga dito, nabitin. Hanggang sa akin din. Makro. Tangina, tagal. Hirap. Dito. Gago, sumasabay na lang sa makapal yung burat eh. Ano talaga tayo? Dito lang. 3, 2, 1, tara baba. Yung lokadyo, ready, 1. Up. Atras after 1 ah. Atras after 1. Ready, chain. Up, yung poncho. Makro. Tara, 3, 2, 1, tara baba. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Wag na. Makro. Ito, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, IC boy, isa pa, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Angat na. Okay, angat lang kayo. Nagka-clash yata. Nagka-clash yata. Wala daw sa Arboy. Dito lang tayo, lumabas yung yes, dito lang. Ay, tangina na DC ako, hayop. Dito lang. Tara, 3, 2, 1, tara pa portal, ready. Likod. Tara, pa portal mo na, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Hindi bumaba yung kapakagilid natin doon, bis. Meron na ako boy, papunta na. Okay, makakalabas ako dyan. Kaya, pack mid. Wait nyo na ako, ito na ako. Kita daw dun kasi Saan ka ba? Ayan Doon na. sa natin. Saka ba? Sige, hintay ka na namin. Ba't ako na-DC, puta? Saan ka? Ayun na, paunti na. Marunong yung Sige, apak R. Di Apak marunong. mid. 3, 2, 1, pasok. Marunong yung plus 9 gear. 3. Kaya nga eh. Top 3 nga yung plus 9 boy. Angat kanan boy. Angat kanan. Takbo na base. Takbo na. Yamado yung boy sa clash eh. Talagang mali. Kaya gutom lahat ng kasama nun eh, bro. Oo. Sige, kaya nating gapang to base. Balik dito. Ay hindi, dito lang boy. Dito lang. Talaga yun eh, pagka ano. Dito lang. Kalma lang. Ako mas nakakarami naman tayo TW dun base. Tara, bababa tayo ah. Ayun, already chain up. Tara, bante. Bante, ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Okay, abante, IC boy ah, ready, 1. Up. Atras, balik pinanggalingan. Ito, chain. Up. Oh, makakaro, reso nyo ulit yan. Reso nyo na lang yan. Yung mga nagpapa-member na EPS. Ano boy? Makakaro, tara, iwan na yan, nabulin tayo yan, bis. Boy, hindi. Hindi umabal. Balik. Ah, balik. Hindi, babalik yan, boy. Dito lang, babalik yan. Pumasok PSG kasi sa ano eh. Tara, pumasok PSG sa are. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Baba, pedis na ka, ready, 1. Up. Atras after 1. Wait lang. Wag, nasa labas tayo PSG. Dito lang, clear na yan. Tara, makro ka, 3, 2, tara, galong. Para dapat live yung ano no, yung laro natin. Baka gayahin eh. Or Gagayain, no? Makro lang. 3, 2, 1, tara baba. Ready, 1. Up. Atras after 1. Go, huwag masyadong overextend. Sige boy, diyan ka na dumaan. Makro. Kayang naiwan sa ano yun. yan. Okay, dito lang. Buyan gago. Nababaliw na sila. Saan sila pupunta boy? Yun, nasa mid na naman, no? Katin natin to. Ready. Tara, baba. Ready. Tara, makro. Ito, ready, 1. May maraming maiwan yan, 1. Up. Abot. Miss pa, boy. Makro. Compress. Wait lang. Tara, makro. Balik R. EPS na ka tayo doon. Pwede Ito, chain.
Up. Reso mo, Nix. Reso mo, Nix. Gago, Tara, gumagalaw tara. na yan. Portal. Portal, okay lang yan. Hindi na makakahabol yan. Taka, gumagamit yan eh. Kay Dream Eye. Ayun o, tingnan mo. Nakatulala na naman. Already. Chain. Oh, wala na. Nagal-tepor na, bes. Dito lang ha. Gago, pumasok sa aro yung kay Nimrod. Tara, makro. Pamit tayo, bes. Pamit tayo. Wala dito. Wait lang, dito lang, bes ha. Dito lang muna. File tayo. Hindi natin kakatin yan, boy. Andito yung burat. Pumasok sa L. Game macro. Elis na kayo dito ha. 3, 2, 1, tara pa portal, boy. Yung mga naka-BA, west kayo ha. Sige, una kayo, boy. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Okay, boy. Linis, IC ha. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Okay, oh, wala na. Ubus na yung mga tanga. Chain up. Meron pa pala, oh. Si Boruto. Macro. Okay na yun, boy. Angat na. Nandiyan na yung Brad, boy. Dito lang, ha. Nandiyan na yung Brad, ha. Pumasok, ha. Dito lang. Isip nyo nga to si baby. Dito lang, ha. Wait lang, ha. Pamit tayo, boy, ha. Pamit tayo. 3 to, tara, pamit tayo. Ayang, wala kasi yung Birador, bes. Macro. Par. Eh, magkakaklasin dito, boy, ha. Elis na kayo dito, elis na kayo. Dali, 3, 2, 1, tara, sundo tayo. Pedis lang ha, pedis ha, ready, 1. Wala, balik, likod, ready, combo, up, ready, 1, up, ready, chain, up, IC boy, isa pa, ready, 1, up, wala. Ito pala yung burat, sayang. Kung nakatagos tayo dun, bis. Sige, apak mid. Apak mid. Dali, 3, 2, 1, pasok. Gago, namatay sa labas. Yung namatay sa labas. Emit siya. Pakanan, ayun, ready. Chain up. Ready, 1, up. Ah, makro. Patay na. Makro, angat kaliwa. Kanan. Makro, angat. Taas. Walang magpapaiwan. Dito lang. Dito ka lang pag ano, di ka abulin yan. Tara, sunod natin. Ready, 1. Wag. Gagi, wag. Nakarap. Tara, 3, 2, tara, balik. Skating gitna, ready, 1. Up. Dadawa na. Ready, combo. Up. Atras, after combo. Atras, pa, ready, chain. Up. Sa likod pala na. Aba, ready. Wala. Labas na kayo dyan, boy. Labas na kayo. Sumabay, nandun pala yung main natin, boy. Apakar. Hindi ko napansin. Apakar. Dali, 3, 2, 1, pasok kar. 8, 7, 6, wala lalabas ha. 5, 4, 3, 2, kalas. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. IC boy, isa pa. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Oh, wala na. Ubus na. Chain. Up. Sa una, no? Tangina mo, tinusok ni Nix yata yun. Makro. Ano, umabot pala siya. Pumasok sa chain. Makro. Pamid. Ah, dito lang. Babawi yata. Dito lang muna. Ay, nandiyan na chaos. Putang ina. Andiyan na yung chaos. Walang iya. Tara, pamit tayo. Sayang. Oh, puta, namatay na naman si baby. Shit, man. Dito lang. Andyan chaos ha. Sino yung nandun? Sino yung isa? Ah, si Nixie. Andyan chaos Nixie ha. Pupunta na sa mida. Tara, para tayo. Labas nyo na lang yan, Nix. Para tayo. Elis tayo dito, boy. Ayun, no. Gago, nag-ESP. Tara, pa-portal. Silip tayo, boy. Pa-portal. Silip lang, ha. Pag marami, ha. Atras, ha. Atras na. Atras na. Okay, dikit lang kay Madam Hilda na running kay Miss niya yan. Okay, dikit lang. Makro. Dito lang, pamig tayo. Umakyat. Oh, kabila. Tawid kabila. Tawid kabila. Baba. Ah, dito lang.
Ah, tara, babalik tayo. Balikan natin. Balikan natin. Ayun. Ah, dito lang, dito lang, dito lang, dito lang. May chaos. Are. 3, 2, 1, tara, baba. Baba, ready. 1. 1, up. Atras after 1, atras after 1, atras after 1, atras after 1. Nice one. Pwede na yun. Mga karo, par tayo, par tayo, par tayo. Gago, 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 gago. Wag dyan, wag dyan, wag dyan, wag dyan. Andiyan kayo. Wag dyan, wag dyan, wag dyan, wag dyan, wag dyan, wag dyan. Mga karo, tawid kami boy. Ay, ako na isugal dyan eh. Mahirap. Compress, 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 compress. Emot tayo dito. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Baba. Right side lang ha, right side lang, right side lang, right side lang, right side lang. Mga karo ka lang. Ready, 1. Up. Atras after 1 ha. Atras after 1 ha. Ino, kapal lang tayo na nun. Wag na, wag na, wag na nabulin ng BN, madamig na. Ikaw lang ipis namin sa lobby. Apak nga kayo, El. Yung mga nandyan. Ay, saan na ba yung iba? Kanya-kanya na sila. Wala, wala, tara, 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 wala, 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 wala. Papasokin ko sa LC Baby kasi nasa... Ano na siya. Okay, dito lang muna. Compress, compress, makaraw, makaraw, makaraw. Ay, si ano. Makaraw, makaraw, makaraw. Sige, compress lang dito. Tara, compress. Ay, siya. Tara, par tayo, par tayo, par tayo. Dali, nandun yung burat. Par tayo. Sige, nag-fail na yung chaos. Naligo na ako. Tara, makaraw, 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 makaraw. Bilis, abutan natin dito. Dito lang. Elis lang dito, nakababa na. Paano na yun, Elis na kaya. Una yung hindi naka-B3, tara, baba. Baba, pa-portal. Ready. 1. Baka naman eh. 1. Tara. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Icy boy. Isa pa. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Makro. Balik na. Resto mo. Next para may ano ko. MMR ka. Bakit na kayo boy? May makro. Balik na. Ang galing nga. Nangat na. Mga buhay. Alisin ko. Nangat. Apayamit ako dito, bis. Sige boy, hindi mo. Kabibi. Di umangat. Wala akong MH. Tara, kakatin natin. Wait lang. Sync nyo ha. Ready. 3, 2, 1. Tara baba. Ready. 1. Up. Yung mga naiwan lang. Ready. Chain. Up. Atras na. Wag na. Pasa kay Arboy. Ito, likod do. Ready. Combo. Up. Puwersadong SP. Ito pa. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. IC after chain. Ready. 1. Up. Gogo. Gusto naka-BABs. Eh, Jer. Tara. Ready. Combo. Up. Dito ka. Naka-BA ako eh. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay. IC boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Wala, ako na lang eh. Wala. Labas ka na. Nandun pa si Bugak. SP na yan. Sayang. So, bago sa naka-BA. Tabi-tabi kayo namatay dyan. Oh. Lumayo ako eh. Apak mid. Wala. 20 MMR na wala sa akin doon. Apakar. 3, 2, 1, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, atras na. 3, Sagad ako boy ah. 2, ready. 1, up, ready, combo, up, ready, chain, up, okay, IC boy, after chain, ready, 1, up, ready, combo, up, ready, chain, up, okay, IC boy, isa pa, ready, 1, up, bus yan boy, bus yung mga tanga, ready, makakaro, ready, chain, up, pang tanga na to, tangina mo, kainin mo. Ito lang. Tara, angat. May naiwan ba doon sa portal? Pa-ebit siya na lang nasa portal ah. Yata eh. Wait lang. Oh, nakapak na. Nandiyan, pumasok, babawi. Naka-BA ako, bis ah. Wait lang, uy, nasa taas lang ako. Wait lang. Sino una, boy? Sino una? Hindi na BA. Tara, 3, 2, 1, tara, bante. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, IC boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Wala na, bis. Wala na. Takbo mo na, Enix. Sayang. Sobra yung tapos ko doon. Sobra. Naisi ako yung bungad eh. Apakar. 3, 2, 1, pasok. Okay, 8, 7. Sige, pantay lang natin to. Lalabas tayo. 4, 3. Labas. Labas kayo dyan, boy. Para di kayo mamatay. Hindi lumabas si baby.
namatay. Apakar. Apakar. 3, 2, 1, pasok ka. Okay. Ano lang, para ma-delay sila. Naman tayo na-delay. Tara, compress party boy. Tara, nag-miss. Tara, bante. Bante, ito ready, chain up. Ay, nakabihin ni Nix yan. Makro. Pierre, sa likod. Dito lang, tara, 3, 2, 1, tara balik. Ready. Combo. Up. Dito lang muna. Tara, ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, IC boy. Isa pa. Ready. Combo. Up. Combo mo dun sa isa. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Tick mo. Pag. Macro. Ready. Combo. Up. Ito kami ha. Tara, labas na. Sige. Pasakay. Tara, dito, macro. Compress. Compress dito. Okay. No, ready. 1. Hawak 1. Emit siya. Hawak 1. Nakabiya ko, 3, 2, itabal na yan. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. IC boy. IC. Ready. 1. Up. Okay, sila patulakin natin base. Ready. Combo. Up. Hindi sabay-sabay. Ready. Chain. Up. Ready. IC after chain na. Ready. 1. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Chain. Up. Ready. IC boy. Isa pa. Tara ba. Labas na. Macro. Pumasok. Reverse boy. Macro. Angat kaliwa boy. Angat kaliwa. Okay, G. Ang putang. Inang reverse. Nagpapa-MMR kami sa mga tanga eh. Macro. Dito lang sa taas lang ha. Sa taas lang. Dito, miss ka na rin baby. Para di kayo maiwan ni Spag. Dito lang ha. Padaanin natin. Uy, tatlo lang to. Tara, gago na dyan Reapers eh. 3 to, tara baba. Hindi yung ano ka ako tayo. Baba. Ready, 1. Up. Atras, after 1 boy. Atras. Ready, combo. Up. Okay, laban niyo boy. Wag na. Angat kayo. Marereso ako, guys. Pwede ba ako reso? Hindi ako nakapreso. Overextend. Ikaw na lang, Nix. Reso mo ako, Nix. Pero may Nimrod dito ha. Classic sila. Tara. Gago. Reso ko. Mix, tara. Angat muna. Angat sa taas. Inong dami na sa baba, boy. Mareso lang ako. Patay ka sa diputa, walang bawas yun, MMR. Kaya angat tayo. Tara. Labas tayo. Ganun tol diputa niyo. Aso, XP down to base eh. Ah? XP down ba? Alam ko may XP down to eh. Wala man? Wala ba? Wala. Wala nakalagay na bawas. Dapa kayo mid. Pasa kayo mid. Uy, pinapatay yung mga kakampi natin. XP down ka lang. Pasa kayo mid. Okay, takbo kagad kaya. Sige, takbo kagad kayo, boy. Kanan sa taas. Takbo. Wala kayo, mate. Sige, bumaba Reapers, oh. Sige. Okay, macro, bumaba Reapers. Kanan, takbo kayo sa kanan. Macro. Compress. Lahat boy, 2 minutes na. Okay, macro. Ayun, ready, 1 up. Ready, chain. Up. Okay, dito lang, bababa yan. Dito, wala pa akong MS, boy. Macro lang. Macro lang muna. 3 to, atras sa dot. Ready, 1. Up. Macro, baba tayo. Baba na. Balik. Ready, combo. Up. Ready. Atras, balik. Pinanggalingan. Angat pinanggalingan, boy. Ready, 1. Fleeting gago. Up. Wala, boy. Ready. Command mo, Maki, patay ako. Marereso ba ako? Tara, Dad. Ay, nareso ko. Agad, Dad. Ready, 1 Dito ko naman, Dad. Di ba ano yan magagawa ng Tara, partay, boy. Partay. Nagkakalat, pre. Nagkakalat. Sayang. Ano, hindi ko napansin. Dito. Sobrot. Napapasok lang. Dito lang. Wait lang, ha. Wag disilipin, ha. Papaunahin nila yung FS nila. 3, 2, tara, tulak tayo lahat, boy. Ready, 1. Tawag nun, dito pala, Wayne. 1 up. Ready, combo. Up. Ready, take. Up. Macro, tara, balik. Balik. Macro lang.
Poster na yan. Tara, baba tayo boy. Baba sila. Makro, makro, makro. Emit siya, emit siya, emit siya. Emit siya. Emit siya, emit siya, emit siya. Tara, makro. Makro, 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 makro. Kaliwa tayo, kaliwa tayo, kaliwa tayo, kaliwa tayo, kaliwa tayo. Wala, boy. Wala, wala. Makro, makro. Angat. Makro, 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 makro. Makro, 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 makro. Kaparty makro lang ako ha. Lista kayo ha. Tara, ipitin natin to boy. Makro. Ito, chain up. Makro, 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 makro. Sige, ipitin natin tong KS boy. Tara, makro. Ready, 1. 1. 1. Up. Down. Makro, chain. Up. Yung lead, no? Bigyan niya, boy. Oh, nice one. Makro, makro. Okay lang yun. Okay na yun, okay na yun. Tara, RBB tayo, bis. 100.